Tu bantukin HBA program in online thawngṭha chimnak ah caan ka hmuh ve caah caan a ka petu HBA upa an cungah kai lawm. Caan ṭha kan petu Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Cathiang ka rel lai. Maka a ngan pali a hme 35 in a dongh tiang kha a si lai. Ka rel lai. Cu ni zanlei ah cun Jesuh nih a zultu hna kha rali khattelei ral ah khin va kal u sih tiah a ti hna. Cucaah mizapi kha an kaltak hna i Jesuh an kaltak hna. Jesuh a rak ṭhutnak lawng cungah khan an lut i Jesuh cu an kalpi. Cuka ah cun lawng dang zong kha an um ve. Cun thlichia a tho ciammam i tilet cu lawng chungah khan an lut i an lut cuahmah ko i an lawng cu ti kha a khat dengmang. Jesuh cu lawng hnulei ah khan a um i chanting cungah khan a rak i hngilh. A zultu hna nih khan an va hlauh i, "Saya, kan thi dengmang cang ṭung, zei poi lo in maw na um ko?" an ti. Jesuh cu a tho i thlitu cu hrang ti hlah tiah nawl a pek i, tilet cu dai tuah tiah a ti. Thli cu a dai zuahmah i rili cu dai zirziar tein a um. Cun Jesuh nih annih cu, "Zeicahdah cuti lawmmam in nan thin a phan? Zeicahdah zumhnak nan ngeih lo?" tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw annih cu an thin a phang tuk hringhran i pakhat le pakhat cu, "Hi pa hi mi zei ko dah a si hnga? Thlitu le tilet hmanh nih tangai a bia an ngaih hi," an ti. Hi Jesuh nih thlichia a daihternak kong hi tutan ah hin kan i ruah hna lai i hihi thawngṭha pathum nih an ṭial. Matthai, Mark le Luke nih an ṭial i an pathum ning tein fonh in hika hin ka chim lai. Pakhatnak ah Jesuh nih rili khattelei ram ah kal u si tiah a zultu kha a ti hna i cuticun lawng chungah cun an lut i an kal. Lampi ah rili cungah thlichia tilet an tong i a zultu kha an thin a phang tuk ti kha kan hmuh. Kan Baibal chungah hin tilet thlichia a tongmi an um rih. Jonah zong kha thlichia tilet a tong ve. Atu a zultu zong hi thlichia tilet an tong ve. Jonah thlichia tilet a ton cu Pathian nawl a ngaih lo ruangah a si. Asinain zultu hna thlichia tilet an ton cu Jesuh nih kal u sih a tinak hmun ah phundang in kan chim si ahcun Jesuh a bia an ngaih ko bu ah harnak thlichia tilet an tong. Cucaah kan nunnak i kan tonmi thlichia tilet hi a ruang a phunphun a um lai. Ka chim cang bantukin Jonah thlichia tilet a ton cu nawlngaih lonak theipar a si. Sinain zultu hna thlichia tilet an ton cu nawlngaih lonak a si lo. Jesuh nih kal u sih a tinak pak ah an kal ko nain thlichia tilet an tong. Le cucaah a biapimi cu cu thlichia tilet kan tonnak chungin Bawipa aw kan theih i thlichia tilet kan tonnak chungin Bawipa hmai kan hmuh hi a biapi. Curuang Isaiah 30 a me pakul 21 ah hannak chungah khan Bawipa cu a rak um lai i nanmah cawnpiaknak ding caah khan hannak chungah khan a um lai tiah a ti bantukin zumtu hna kan nunnak chungah hin harnak kan ton caan hi a um i cu chungah Bawipa hi kanmah chon ding a um ti kha hika hin fiang tein kan hmu. Cun a pahnihnak ah Jesuh le a zultu hna khual an tlon tikah hin Jesuh nih kal u sih a tinak hna ah phundang cun Jesuh nih a hruainak hna hmun ah khan an kal. Cucaah Jesuh Khrih nih hin zawtnak a um lonak ah hruai a kan tim lo. Thlichia tilet a um lonak ah hruai a kan tim lo. Cucu Sam 91 ah khan fiang tein kan hmuh i Sam 91 a hme pasarih pariat ah siseh 13 ah siseh kan hmuhmi cu na pawngah mi thongkhat an thi lai, na velchum ah mi thonghra zong an thi ko lai, sihmanhsehlaw nangmah cu zeihmanh harnak na tong lai lo ti a um. Cun a hme 33 ah khan chiandeih hna kha le rul sivai ngeimi kha na lamh chih len hna lai ti a um. Cucaah ka chim cang bantukin Bawipa hi chiandeih a um lonak ah kan hruaitu a si lo. Sivai a ngeimi rul a um lonak ah a kan hruaitu Pathian a si lo. Bawipa hi harnak chungah a kan hruaitu Pathian a si i cu harnak chung cun a kan khamhtu le a kan luattertu Pathian zong a si. Kan hlabu 51 chungah thinphangmi nang nih ṭih loin nangmah na Bawipa cung va bochan tuah tiah hla kan sak. Cucaah harnak chungin Bawipa aw kan theih i harnak chungin Bawipa hmai kan hmuh ding kha a biapi tuk hringhran i harnak kan tonmi hi a ruang zei ruang a si zongah cu harnak chungin Bawipa kan hmuh ding kha a biapi ngaingai. Hika hin zultu lei, lei pawl nih an timi cu an thin a phang tuk i Jesuh sin an va kal i saya kan thi dengmang cang ṭung zei poi lo um man a um ko an ti. Voi tampi cu harnak kan ton tikah hin Bawipa nih a kan kal tak rua, Bawipa nih a kan zam tak rua tiah kan ruah can hi tampi a um. Baibal ah hmun tampi a kan hmuh. Job zong a nunnak chungah harnak a ton tikah Pathian nih a ka thuh tak tiah a ti can hi a um ko. David zong harnak a ton tikah Bawipa nih a ka zam tak, Bawipa nih a ka thuh tak, Bawipa nih hnu a ka chit tiah a ti can hi a um. Atu zong ah hin zultu hna harnak an ton tikah Bawipa zei poi lo un maw na um ko an ti. An tonmi harnak kha Bawipa nih hmuhpiak lo bantuk, zei relpiak lo bantuk, Pathian nih thuh tak bantuk in an ruah can an ruah ti hi fiang tein kan hmu. Sihmanhsehlaw Bawipa hi a kan zamtaktu a si lo. Bawipa a kan fuhtu a si. A kan panhtu Pathian a si. Exodus pathum pasarih in tanglei kan zoh tikah Bawipa nih a timi cu ka mi Israel mi hna Izipt ram chung i harnak an tuarnak kha fiang tein ka hmuh. An tuah innak kha ka hngalh dih cikcek i anmah kham dingah ka ṭum, tiah a ti. Zaw a ngan pali le a ngan panga kan zoh tikah va panga a ngeih ruangah a thil a rit ngaingaimi nu a thilrit chon dingah Jesuh nih a fuhnak kha kan hmuh i Johan ngan panga ahcun 30 le kum riat a zaw cangmi pa, tibual chungah paihtu a ngei lomi pa Jesuh nih a va fuhnak kong kha kan hmu. Bawipa hi a kan zamtaktu Pathian a si lo. A kan fuhtu Pathian, a kan panhtu Pathian a si. Cucaah Deuteronomy a ngan pali a hme pasarih ah Moses nih mi Israel mi hna kha hiti hin a ti hna, Kan auh fatinte a kan naihtu Pathian kan ngeih hi mi vanṭha kan si, tiah a ti. Kan Pathian hi a kan zamtaktu Pathian a si lo. A kan fuhtu Pathian a si. Hla kan sak, vawlei lawmh tuah, Bawipa a ṭum, kan ti. Zeicahtiah vawlei cu ai lawmh, Bawipa a ṭum caah a si. Zeicahtiah ṭum? Thluachuah pek a kan duh caah a si. Thluachuah pek awkah a ṭum tiah kan ti. Atu ah hin vawleicung pi ah virus COVID-19 coronavirus a chuak ciammam i Laitlang chung zongah kan ton bal lomi kan ton. Kan chan chungah a um bal lo dingmi kan ton. A um bal lomi zong kan ton. Hmailei zongah Bawipa nih hi bantuk hi um, a um ti lo nakhnga kan bawm hram ko seh. Biakinn vialte a ṭhing dih. Pakhat le pakhat kan i leng kan i kai kho lo. Cu ruangah Khrihfabu kip nih online in thawngṭha chimnak kan ngei. Khattelei kap ah Pathian a ṭhatnak a si. Pakhat le pakhat kan i chawn ngam lo, kan i leng ngam lo. Cuticun kan um, vah an kan khamh. Hihi zeitiang dah a kal rih lai kan hngal lo. Kum khat maw kan rau lai, thla hnih maw kan rau rih lai kan hngal lo. Ahohmanh nih kan hngal lo. Pathian kut ah um. Sihmanhsehlaw atu ah hin Bawipa hi a vak cuahmah. Kan sinah ai chok cuahmah. Zeicah? Hi bantuk lilen in kan um lio ah, lungretheih in kan um lio ah, vansan in kan um lio ah, Bawipa hi kan sinah kan thilri chon ding in kanmah sinah a um zungzal. A kan vah, a kan vah hnawh cuahmah. Cucaah Biathlam ngan pathum he pakul ah ngai hmanh inn ka hram ah ka dir a ti. Na inn ka hram ah Bawipa a dir cuahmah. Na harnak chungah na lilen lio ah Bawipa nih an leng cuahmah. Cu Pathian hmuh fian cu nihin ni ah biapi tuk hringhran. Ka chim cang bantukin atu ah hin aho cio paoh kan i ṭih dih. Kan kut te hmanh kan i tlai ngam lo. Pastor te zong nih thlacam piak kan in duh hna, kan in leng ngam hna lo. Kanmah nih kan ngamh ko zongah mipi nih nan kan ṭih. Cucaah hohmanh kan i chawh lo lio ah hin kan thilrit chan dingah, kan sining hrawmpi dingah kan sinah Bawipa ai chawk cuahmah. Hi bantuk kan um lio ah hin Bawipa a zei pawi loin a um hrimhrim lo. Kan sining hrawmpi dingah kan sinah Bawipa a ra. Voikhat cu Jesuh le a zultu hna khual an tlawng hawi. Jesuh tel loin rili cungah an kal i cu ahcun thlichia tilet an ton. Jesuh cu thlacamnak ah amah tein a rak um. A zultu kha zan ah anmah tein an kal. Thlichia tilet an ton ṭhan caah har ngai khin an um. An awlok a chong. Jesuh nih anmah kham dingin a va kal hnawh hna. Ti cung bak ah Jesuh kha a ke in a kal. Sinain cucu zultu hna nih an hmuh tikah muthla a si tiah an ti i an ṭih. Anmah bawmh dingah a kalmi Jesuh, anmah chan dingah a kalmi Jesuh cu muthla ah an rual, an rel. Cucaah kanmah bawmh dingah a ka ra a ka rami Jesuh hi muthla ah kan ruah ve lo ding kha a biapi tuk hringhran i Bawipa nih kanmah chan dingah a kan thlahpiakmi a vanmi hna hi khuachia khuahrum ah kan ruah lo ding zong kha a biapi tuk hringhran. Jesuh nih a zultu cu a ti hna, Zeicahdah hiti hringhran in nan thin a phan? Zeicahdah zumhnak nan ngei lo, nan hei ka bochan lo hringhran dah? tiah a ti hna. Hika zawn ah hin a biapi ngaimi thil pakhat cu zultu hna caah hin thlichia tilet nakin ṭih a nung deuhmi an nunnak chungah han a pe kho deuhtu hna cu Bawipa an bochan lo kha si. An zumhnak a hmet kha si. Ka vun nolh ṭhan lai. Zultu hna nunnak chungah an nunnak harnak a petu thlichia tilet nakin ṭih a nung deuhmi cu Bawipa an i bochan khawh lo kha si. Bawipa an zumh khawh lo kha si. Cucaah atu kan chan ah hin, atu kan tonmi thil ah hin coronavirus nakin ṭih a nung deuhmi le a chiahru deuhmi cu kan nun a kan hrok deuh dingmi tu cu Bawipa kan i bochan kho lo hi a si te lai. Kan zumhnak a hmetmi hi a si te lai. Kan zumhnak a zat lomi hi a si te lai. Pathian bochan hi a har hringhran. Bawipa bochan hi a har hringhran. Cucu kan nunnak nih hin a tep ngaingai. Zumhnak i kan pa Abraham zong kha harnak chungah Bawipa ai bochannak a tlawm tuk tikah phundang cun a zumhnak a hmet lio ah hin, a zumhnak a der lio ah hin harnak a tong lengmang ti kha, sualnak a tuah lengmang ti kha kan hmuh. Kanaan ram a phakka ah hin mangṭam a ton. Mangṭam a ton tikah Bawipa ai bochannak a zor caah Izipt ah a zam. Kanaan ram in mangṭam a zam taknak nain Izipt ram ah mangṭam nakin a chiahru deuhmi Faro le a mi pawl a ton hna i cu ahcun a nupi kha ka far a si tiah lih a va chim. Abimelech sinah a va zam hawi voikhat cu ral ruangah a ṭih i Filistin ram ah a zam. Cu ahcun ral nakin a chia deuhmi Filistin siangpahrang a va ton i cu ahcun a nupi kha ka far a si tiah a voihnihnak lih a chim ṭhan. Cu nakin a vun zual deuh rihmi cu Bawipa nih fa kan pek lai, na tefa hna cu rili thetse zat an si lai tiah bia a chimmi kha ai bochan lo caah a sinum nu Hagar nupi aa ser caah harnak fak piin a tong i nihin ni tiang nichuah Middle East i an buainak hi a si. Cucaah hika zawn ah hin zultu hna an caah hin thlichia tiletnak in a ṭih a nung deuhmi cu Bawipa an i bochan khawh lonak kha a si. Cucaah hi bantuk caan ah hin Bawipa bochan ding ah khan kan sawm hna i Bawipa bochan a ṭhatnak le Bawipa bochannak nih a chuahpimi kha Salm number 91 ah khan fiang tein kan hmuh cang. Khakha tlawmpal tein ka vun rel ṭhan ta lai i Salm 91. Himnak hmu duh ah cungnung bik kha a fuhmi le liannganmi huhphenhnak chung aa dormi nih cun Bawipa, nangmah cu a ka chanhtu le a ka huhpengtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kan bochan, an ti lai. Bawipa bochannak chungin a chuakmi cu hmuh lomi thil ṭihnung vialte le thih tlak zawtnak vialte chungin him tein an huhphenh hrimhrim lai. Mit in hmuh khawh lomi thil ṭihnung vialte le thih tlak zawtnak vialte chungin an huhphenh hrimhrim lai. Mit in hmuh khawhmi thil hi ṭih an nung lem lo. Atu bantukin a vak cuahmahmi virus, thih tlak a simi zawtnak, mit in hmuh khawh lomi thil ṭihnung vialte chungin an khamh hrimhrim lai a ti. A thla in an huh lai i him tein na um lai. Zumh-awktlak a sinak nih khan an huhphenh lai i him tein an umter lai. Zan i a chuakmi ṭihnung kha na ṭih hna lai lo. Chun ah ruahphak loin a chuakmi cantiang zong kha na ṭih hna lai lo. Mui lak i a ummi rai zong kha na ṭih lai lo i chunceu i mi a that cuahmahmi ngal eo zawtnak zong kha na ṭih lai lo. Bawipa i bochan ah cun atu i kan lak ah aa chok cuahmahmi COVID-19 hi ṭih tuk ding a si lo. Zeicah? Bawipa nih a kan huhphenh lai. Na pawngah mi thongkhat an thi lai, na velchum ah thonghra zong an thi ko lai. Sihmanhsehlaw nang cu zeihmanh nih an tong lai lo. Miṭhalo cu zeitindah dantatnak an in kha na zoh lai i na hmuh lai. Bawipa cu chan tuah naa ser i cungnung bik cu huhpheng tuah naa ser caah harnak zeihmanh nih an tlunh hnawh lai lo i vanchiatnak zeihmanh nih in a phan lai lo. Na kalnak kip ah nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi kha a chiah hna lai. An kut in an in dawm lai i lung ah na ke naa khong lai lo. Chiandeih le rul kha na lamh hna lai. Chiandeih ṭihnungnung le rul sivai ṭhongṭhong kha na lamh chih len hna lai. Cucu Bawipa bochannak in a chuakmi a si. Le zultu hna an van ṭhatnak pakhat hika hi te ah hin a um. Ṭihnungmi thlichia tilet an ton ah hin an pawng i ummi Jesuh an philh lo. An va kal i Jesuh aa hngilh komi kha an ṭhangh. Cucaah biapi tuk hringhranmi cu hi bantuk kan caan ah hin kan pawng i kan um hnawhtu Immanuel Pathian kan philh lo ding kha a si i Bawipa i ṭhang cang ko, thlichia tilet hi daiter cang ko tiah nawl kan nawl ding kha a biapi tuk hringhran. Cucaah Bawipa nih thlichia tilet cu a sik hna i a cak hna i thlichia he tilet he an dai ti kan hmuh. Hika zawn ah hin thil pakhat langhter ka duh fawn. Zultu hna nih an zulhmi an Bawipa hi aho a si ti kha an hngalhfian lo can a tampi. Salm 99 a hme pariat pakua ah siseh, 148 pariat a hme pariat ah siseh, Bawipa cu thlichia tilet hmanh nih an a bia an ngaih ti kha kan hmuh. Asinain hi kan zultu hna nih hi pa hi mi zei ko dah a si hnga? Thlichia tilet hmanh nih dah ngai a bia an ngaih ko ti an ti. Sam chung i thlichia tilet hmanh nih Bawipa bia aw an ngaihnak kha an thei lo. An zulhmi pa hi sertu Pathian a si i thlichia le tilet cung hmanh ah nawl a ngeitu Pathian a si kha an philh. Curuangah Salm 100 a hme pathum ah Israel mi kha hitin a ti hna, Bawipa hi Pathian a si kha zeiti hmanh ah philh hlah u, tiah a ti hna. Cucaah hi bantuk caan ah hin kan biakmi Pathian aho a si set kan fian kha a biapi tuk hringhran lai i kan biakmi Pathian thlichia tilet a daihter khotu Pathian a si zia zong kha kan theih ṭhan ding ah a biapi tuk hringhran. Bawipa i hlau cang law hi vawlei cungah ṭih a nung tukmi thlachiat a ruat lomi a mit a cawmi a hrutmi virus hi nawl kan pekpiak cang law dai ko cang tiah kan nawl ding hi a biapi tuk hringhran. Bawipa nih nawl a pek si ahcun hi virus hi a dong ko lai. Cucaah hika hin zultu hna nih thil pakhat an thei lomi cu kan biakmi kan zulhmi pa hi thlichia tilet a daihter khotu a si ti hi a si. Cucaah thlichia tilet hmanh nih a bia an ngaihmi Bawipa, thlichia tilet hmanh nih an ṭihmi Bawipa hi a fale chinchin nih cun kan ṭih ding a si, a bia kan ngaih ding a si, a nawl kan zulh ding a si ti kha hika hin chim ka duh. Kan donghnak ah chim ka duhmi cu Bawipa nih a kan kaltak lo. Immanuel Pathian kan sinah a um. Cu Pathian cu harnak kan ton tikah a kan zamtak lotu Pathian a si i harnak chungin a kan luatter khotu Pathian a si kha zumtu hna nih kan philh lo i amah kan i bochan ding kha tutan ah hin sawm kan duh hna. Thawngṭha ngaimi nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.